beng le sa kgone go ka re fitlhelela gabotse ka mafaratlhatlheng re ya le dumediša ka ge ka ntate morota tše ntšhi re tla di hlalosa ge nako e ntše e ya and then re kgone gore re tsene ditabeng dilo di kgone go loka di be gabotse bana ba gabo rena botate bomme ka mo ba kgone gore fa ditaba ka moka ka botlalo magagešo ke ntate morota nna ke ngaka moremi kudu rena mo re thietša mathata a lena ra kwa gore le lla kang and then go tloga mo ra tseba gore re ka kgona go ka le thuša jwang ge le boletše dillo tša lena tše e leng gore di tlabe di kwala therešo di nyaka thušo then segolo thata lenanego le ga ke dume gore re bolele ka batho re senye batho maina ke rata gore kudu re lle ka borena and then re kgone go tseba gore ge re le thuša re ya le thuša ntle le dipolelo tše dintšhi gobane maikemišitšo a rena ga se go senya batho maina goba go senya dikereke maina goba go dirang ke no nyaka go bona re thuša batho ba fola ntate moroko ke nnete Moroka. age ya re berekiša mike o motira o share ko ke ba gamang batswadi ba ka Le bolelle godimo. Tlo kgopela Okay. patamela mo motswadi aka ke majuane mang Maduane. majuane leya alright le tsamaya le mammo o ke Jibapoleng Majuana. dibapoleng Ya Majuana. alright le na le abuti ka mona Ke Lucky. ke llaki alright ntle le go senya sebaka batswadi ba ka ditaba re di fa ke mang a Tommy Maureen. ya Ya. le gore na ditaba a re di fe ko wena ka moka ka botlalo ngwanešo ke le dumedisa ka moka mo SKFM mo go le batheeletsi ba SKFM. ya Nna ke ne le mathata ka nkimela ke sa le ngwana. Ke tswa makgoweng gae ke makgoweng ke nyetse ga maile a mmapitsana. ya Ke nyetse ga maile a mmapitsana ke jula bogadi baka. Ka mogara bogadi baka ke ne khutso. Ka mogara bogadi baka a ke robale bošego ke lala ke robala ka 5 ya forogo le bana le ge ba ya sekolong a ke ba bone. And then le dilo tse e leng gore di a iragala dinoga ka mojarateng ye ke dulang go yona. Le mmele wa ka o fo dula o baba nna le mokgalabe re fo dula re lwa right through re fo dula re lwa.
Okay. ya kgaitsedi o bontšhitše taba ya gore ka bogadi bja gagong ga le ga botse Ee, a re ga le a botse, re fapana a le baka eng fapana. Nna ke tsebe gore re baka eng. Nna ke fo e sale ke e tla mo ba fore monne o nyetse setopo. okay Ee, o gabotse ga o phele go ya ka bona ee, go ya ka bona I'm sure ke phele. o dutse ka mo lesakwaneng Ee. o palelwa ke eng go tswa wa ya ka ga gago le mogala bja gago Ne ke le ka gaka ke tswile mokgekolo wa lapa le a sa phela ka ya gaka a sa nyake le ena ka fostela go ya gaka ke bona relo ke fitlha gaka ka jikisa ke boragadi ba re ka mo mokgekolo o re boang gae ka lebaka la gore e le ka sa boe gae ngwana o tlo tlhagela ke bothata. lentšu le re boang ka gae Ee. gore re ba bolela ka motho a robetšeng a kere Ee. o a belaela gore boang ka gae ge le ka se boe ka gae yo mongwe wa bana ba gago ba o ra ngwana wa gage gore o tlo tlhagela ke bothata O re o mongwe wa bana ba ka. o tlo tlhagela ke bothata Ee. ke moka Ke moka a wa ra mo kwella gore o reng mokgalabe a re boele ka gae ra boela ka gae re fitlha ka gae still ba fore re rekile masenke le a senyega gape wa kokotela wa kokotolola still ba fore sa mo nyakang stene sa lena. ke mang wa bolelang polelong Nako nngwe re botsa ke a re nye ke maina ne ge e le kgaetsedi ya mogalabe ke kgaetsedi goba malome a na bothata nako nngwe re fo botsa ke dikgaitsedi bona ba le ba le bušitšeng ka mo gae ka mo gae ba re tswang tswa. ba botša wena goba ba botša wena le mogalabe Ba botsa mokgalabe nna ke itse ke lwa le mogaditsong wa ka maloba ke boditse ke ena lentswe la mokutong mara gantši ba botsa mogala bo. okay ke nana ke re morwa ka gona mo o hweditše se sengwe kgaetsedi o hlalositše tabeng o wa re ke o ka re bana ba gago ba tlokotswe moroka o tseba gabotse go tlokolwa le go thebolwa gore ke selo se se tee gore go diregang fao o boneng go diregang re fe ditaba ke sale ka tswa ka ya somewhere ke ile somewhere ke ile malopong ba re topa ba re botsa gore gape ngwane ba motlokotse desukome e re mogala o kry a sa kwe ene ka nnete re mogala o ba bogale. ene ka bo yena ke ngwana a seng a itekanela ne ka bo yena ke ngwana a sa itekanelago. go na le ngwana wa robetšeng mo baneng ba gago o rile bothata ba Le gago ena still mo ba mmoloketse ka mongakong ba mmoloketse ka mongakong dilo tse di tswang mola nna ke senke ke di bone gore ke dilo tsa mokutamang mara di ra dintho ba nkare ke tsa ditshotshwane so di ntsha ba re maloba re botsisitse ragadi a re o ka re ntho e di goganye ke lepokisi. Ema ke eng e gogang eng ba reng ke lepokisi Kore re fo kry-a mobu o hlakane le dilo tse tshweu bjang ragadi a re magoene mo ke dilo tse di gogang mo di goga lepokisi le di rata diša lepokisi di rathaganya pokisi le le ntšhetša ka ntle okay ke mo go boloketsweng yo mongwe wa bana ba gago yo mongwe wa bana ba ka o mmolokile ne ke nena ga ke tlhale 5 years ebile e fetile re mmolokile and then dilo tše di tswa gone jwale di tswa gone jwale and then go fihla le kgono lepokisi la ngwana o le sa le gona mo e leng gore le ka goga ke dilo tšeo ke mo e leng gore ke bile ka botsisa mokgalabe gore mara ka nnete dilo tse le ra gore ke lepokisi goba ke eng lena nna ke bone e le lepokisi le ena a rawa le nna ke bone e le lepokisi dilo tseo le ka tswela pele ka tše dingwe kgaetsedi yaanong a re robale re fo hlobaela koro
ka mogara lapa lela le nkgopetsa boima. And gomme ngwane a le yena a robala. Le yena e ke tswa ba re a robala. Le yena ba re ma leng mo teng wa tlaisega. O ne le magolo a ge. Yena ngwane wa hlokofetšeng Ya hlokofetsego. ba re mo a leng gona ga se a robala o na le O magolo ne a le magolo a ge le magolo a ge ba tlaisega gona ko. o le yena magolo a gore ga se a robala. A se a robala le yena o fo tlaisega. O bontšitše tabe nngwe ge e be ke bolele le wena wa re mmele wa gago mo o leng gona ga se gona mo a se ka mokgwa o te tsemang o le ka gona. O ikhwetša e le gore gabotse o sesafetše kgaetšedi o Ke fedile fedile. a o te thata o le ka mokgwa mohuta o a bajwa Ke a bajwa o tshwenya keng. nna ke a bajwa kore mmele wa ka o fo dula o baba. O a baba ke robale bošego kore mmele wa ka o fo dula o baba maoto kore mmele ka moka o fo dula o baba. Go tloga menwaneng ya maoto go fitlha tlhogong o fo dula o baba. O baba neng bošego mosegare neng kapa neng go diregang. Le no mo ke leng mo teng ke a peinela. O fo dula o baba. Ya Moroka. ya a ke dire so ntate Moruta mmele wa baba ya sesi o bogadi bogadi ga ne bophelo tlhokofaletše ke ngwana o phuthetše ka ntlong o fapana le mogalabo wa gage phapano wa bona ke ya dilo tše nnyane wa tsa Moroka go na le se sengwe se e le gore ke a se lebala mo godimo ga taba tša sesi. ya Ngwana a robetšeng o robetše ka mokgwa mongwe o e seng wa tlwaelo. ke be ke sa nyaka go mmotšiša gore ngwana o hlokofetše ya 5 years e fetile go thoma ditaba tša gore ngwana go tšwelela dilo mo a robetšeng ba re di goga lepokisi la gage. Ntate Moruta bogadi ke gagabo batho ge o le mosadi o ya bogadi o swanetše o te tšhireletše ebile o bo phethe ditaelo tša nnete. Bogadi a go bapalwe tate ga le so ga e ba le mosadi batho a senke ba thaba batho a senke ba e rata taba eo mme ga le so o swanetše go tseba gabotse gore o tsene ka gare ga lapa le e leng gore batho ba sa rate go bona go e ba le ngwetše. Wa bona ka bogadi o ka kry-a o le mosadi o le ka bogadi o elwa le bo mogadi bo ba sa tlo di bona ba sa ya magadi a bona kua pele nako e tla e tlo ba fitlhela ke sa re gore bo mogadi bo age ba rona re sa tlo nyaka taba re tlo e kwa re tlo ikwešiša fela ke bolelela ditabeng tše e leng gore di boletše ke mmama ka mo ke boletše tabeng nngwe ka re metse e mentšhi e phuhlamile dingwetši di tsamaile ka lebaka la tlaišo le tshwaro ya bogadi. Motho Moruta ga se gore ga a nyetšwe ga a sa ne babo re ne bana ba makgarebe re nyetše bana ba batho batswadi ba bona ba ka se dumele go bona bana ba bona ba tlaišwa ene motho mo bophelong Moruta a se gore ga a le ka bogadi gora gore batho ba bapale ka ene re a tseba gore ga se gagabo ke gagabo batho fela ngwetši ke pheko ebile ke taelo lapa ga le tsoge mosadi a se gona ngwana batho ga a tlile ka molagare ga lapa ge re bona o ka re tše di leng ka molagadi moswanele re swanetše re fela re gopola gore motho ke taelo o tlo alafa rena ka mo ge badimo ba bona motse o go tupa mollo ka mola badimo ba bona le bone le laetile ka mola ba tlo thao se se tate ke morwa wa bokae ka gae kwa mafelelo kwa mathomo
tate le ba bokae ka mogae motswadi aka nna ee wa bo 5 go ne last born mo masoganeng o sa šetse bašimane ba 2 ka morago ga ka alright ya o bo o tswile ka gae ne ke tswile ka gae ke itekagetše wa ka mohlahlana bjale ke buile ka lapeng ka fase ga mabaka a salapa ka mokgwa ba buša ka gona gore mokgekolo wa lla so ke buile ka lapeng mara gane bjaleng ke be ebile ke feditše ke tšea le se seng sephetho sa gore ke o nyaka o mongwe gape stene ke yagile mo ke tšo ria mokhukhu mobane mo steneng seo jwanong ka mo le steneng sela nka re ba šetse ba mpotile pele gape gona ka mo steneng se e leng gore ke santše ke ye go sona and mosadi o nna ke a morata and ke tšo mo tšea kgole ga mosadi o ka ga botswa ka pitori ene nna ke dula ga maila mapitsana mosadi o ga gabo o tswa ka pitori o tswa ka pitori okay nthuše mo ntate Malefe mosadi o ka ga gabo o tswa ka pitoria tate mogolo wa bona nna nto ke tlo go botsang yona mosadi o nyetše ko wena ene mosadi ya gago gore o a morata go tlo tseba wena mosadi o ka kua ga geno gore a kry tšhireletšo o tlo e kry-a go tswa go wena mosadi o swanetse o mo emele go na le diporofeto tše dingwe go ka se se lebelele gabotse se ka feleletša se go bea ka gare ga bothata bona o morwa gare mara o feleleditše o boetswa gae gomme le be le ne motse wa lena le bueditše ke seporofeto ka gae gore boeng ka lapeng go bile le mokgwa wa mošimane wa mafelelo a dulago ka ko lapeng ke motho e le gore gabotse o tsuba dinyaope ya ke motho a tsubela go dinyaope jwale ba hwetša gore ka gore mošimane o dutše ka kwa lapeng and o a seleka wa utswa o tšea diphato tša mokgekolo a je rekiša ba re boa ka moo gore ka raole ka moo o tlo go tšhaba ka se kgone go rekiša dilo tšele gore o tlo reng o kgone o tla go le ene o tlo tekereela moo o ka dulago ntse ka re poleke be ke dula go yona ka ko fase ka kwa e be e le kgole le nna gabotse beng go giša boima ka taba gore metse ke be ke a sokolela ene moo be ke dutše ntse ke be ke dutše kgauswi le thaba mo e leng gore go na le mongwe mo thabeng ene nna ke motho e leng gore gantši be ke fela ke na le go bona dilo tše di diragalago wa e bona and bjale ke fetse ke riang ke tšea matlapa ke leka go nkare ke bona nkare ke motho ke thunye ke reng go tswele le motho a tla mpotša re mona ape ntho o e riago o ria bothata ene mafelelong o tlo fetša o hlagala ke kotse o thuntšha mongwa kwa ka jilo ka jerekere a ke nnabe ke fo bona nkare ke bona phoofolo e ke tima sona pele ke tšee nkare ke dutše mo kgausweleng le thaba ene ke tlela le taba ka eng ya letšhogo ya go protecta leng le bana ba mara jwale motho wa madiwana ge e le gore go jwalo go bitswa wena gore tla o tlo o be ka mogare ga lapa le mola go thole mokgekolo le yena o sepetse a na le pelaelo ya gore le se ka ba la tswa ka mogare ga lapa le go na le masogana mabedi ka morago ga go na le masogana mabedi ka morago ga go wa bobedi goba ke re wa pele ka morago ga gago go reng e sabe yena yo a šireletšang dithoto tša ka mogae kore le nna e ntlabile gona mo gore why nna ke santse ke bitšwe ke tle ke tšhireletše dithoto tša ka gae ene a le gona ke itse go tswa le ena a tla šala e tswa ka morago ga ka le ena a eya steneng sa gago o a ntatelago ka mo morago kore nnete e leng gona ya bophelo moroka re a gola ge re le batho go bitsweng Mokoena go nna ke na le taba gore o ka re ba mošaletša morago ba mošaletša morago o dula ka gae o lebala ka bowena mosadi ga a gabotse bana ga ba gabotse go diregeng le alwa a le tsebe gore le baka eng ngwano a robetse moroka mma go nna o tlo mphošololla go na le taba gore mma go nna gore be ke sepela sekala gabotse ke le nna ke kwa gore ngwana o a bapala se se tleng se nkgotsiša ke ga a ekwa lešoko goba dihlabi tša bego a di ikwa a kweša gore le nna nka golega bjale ka mosadi o mo le mongwe ga a fihla bookelong ba ra ua gape ngwana o na le dikgwedi tše 5 a robetše
ka mo teng ka mo teng mmago nna gore ke be ke mokwa ke be ke sepela ke a reša mmago nna ke Sekala le doctor. Scala le doctor ke a reša ke Ne ke ya tleliniking ke ya doctor. ene o mokwa ngwana o a bapala a ke lekwa ke le kwešiše moruta sesi o be a sepela Scala ya o be a sepela le tleliniki a ekwa ngwana a raloka gabotse sesi o maketše la mafelelo a thoma go kwa dipeini gomme ga e kwa dipeini ba re ngwana o na le kgwedi tše 5 a robetše a robetše wena mo o bo yena. sa moko motho gore o robetše Yena a sa moko gore o robetše a ekwa ngwana a bapala se seng gore bie le yona gabotse Nna ngwane ba re o robetse ka 5 months mara nna bona ba mmone ka 7 months gore ngwana ha sa le bona mara ebile na a setse a senyega mara nna be ke mmokwa a bapala le gabotse ke fo tlabile ke le shoko le la 7 months and le gona tšatši le ke tlo tshwarang ke lešoko be ke tlhaga docteng ebile ke tlhaga tleliniking ke itse go tswa ka mo tleliniking ka ya docteng ke eng ntho e bego e go belaetša gore o re go tswa ka mo tleliniking gore ke ya docteng ke ka mokgwa o ne ke tsamaya ka teng o bontse o dira seo mara bjale o maketse ka kgwedi ya bohlano ka kgwedi ya bošupa ba go botsa gore ngwana go ra gore o na le kgwedi tše 2 a robetše o ne le 5 months a tlhokofetse ka kgwedi ya bo 5 okay šidiwa moroka ntate moruta moroka a ke dire so mo bophelong moruta re phela le manaba re phela le dira re phela le batho ba ba sa nyakeng go bona re ba le tšwelopele se se o ba sepela tleliniki a sepela le doctor re ka no re ke ntho e teng potšišo ke gore o be a eya go batho ba go hlola e ka ba moporofeta e ka ba ngaka a setšo mabapi le tabeng ya go thibela meleko na sekgowa se protecta ngwana ka gare batho ba baso ba gatiša batho meleko go distepa kgolo ya ngwana le gore mmago ngwana ga a swanetše go tla go kry-a ngwana a palle ke go atlega go šegofatša ka ngwana moruta o ka ya docteng doctor e tlo lebelela ngwana ya re ngwana o nna ge ke mo lebeletše ke mmona le gabotse gane go ne moleko mane o sepela le ona o wena o sa o lemogeng gore ke na le moleko mo go nna sa mathomo o be a e phepela o ba le mmeleng o robala le selo o sepela le selo ga a robale ka gae o a tlaišega ka gae tate o re ke be ke dula kgauso le thabo kua go ne le modimo go ne le motho o ke mmonang motho o mmonang wa thaba go ra gore ke moriti o ke gabedi e ka ba motho a phelang thabeng ka semoya e ka ba sepokwa se se sepelang kua thabeng tate ga a bona sepoko sela o se foša ka direkere go fitlhelela go itla complain tate o botswa gore a thothe a sepele a ye gae a ye go šireletša dithoto tša ka gae ke nnete ngwana o mogolo o swanetše go šireletša motse wa gago fela o swanetše go ba le motse wa gage gone jwale ba nyakile stene baloi ba le ba ba eteletše pele ba sentše stene sela sa bona rena se re swanetšeng re se šireletše fa ke tate le mme ba tlolwa moruta lebaka la gore ba lwe ke le go ne thokolosi e leng mo gare ga bona ene thokolosi ge e tsena gare ga batho ba babedi e ba motho wa boraro ge e ba motho wa boraro go ra gore o motee motho o swantše a tsamaye mo go šale o motee e kgone go laola ka mokgwa yona e nyakang fa go ka se sepele tate go tla sepela mme e go ka se sepele mme go tla sepela tate gore e šale e laola e itirela boithatelo ka lapa le la batho ba sepetše thušo ga ba e hwetše nako nngwe moruta
re sepela dingaka re tšee gore thušo ga re ikhwetse kgante bothata ke dira tše re lwalle tšona di ne le maatla di bekiša ngaka tša rena go nyakega taelo e strong ya gore batho bao ba kwiše bohloko wa bona mo bophelong se nna ke se lemogileng morota ke gore ge o ka tithuta go sega le lenaba la gago o tlo lemoga gore motho o tlo go bolaya tšatši le go hwile wena goba ba bolaile ngwana wa gago motho ge e le lenaba go wena morota ga e be lenaba noga le motho ga ba dule ka kamoreng ye tee noga o dula sekgoeng motho o dula ka gae ene ge noga e ka tla ka gae swanetše o lwe le yona o inyake ka gae sera e tlo no ba sera ebile se ka se tsoge se fetogile ge motho a sa go rate morota o tlo no dula a sa go rate o ka se tsogile o mo fetotše a ka pretenda o kare wa go rata gante a e gona nto wena o bonang o kare e gona mo go yena modula thoko e poloke go ipoloka ke go dula thoko wa phetha ditaelo wa lwa le batho ba ba go šetše morago o sa tsebe se ba go bakišang sona ga o dule thoko wa no dula fela tate ga a ka se tlhokomela a ka se be le motse wa gage gobane ga a swantše a be le tšwelopele go tla dipolelo tša gore tate o swanetše go boela morago a e ka gae ene tate o nyetše mosadi o e leng gore ko wa gage o swanetše go moagela ene o ne le ngwana o a phelang ka bofokodi tate o swanetše go tlhokomela yena a tlhokomele mosadi a tlhokomele ngwana a tlhokomele lapa la gage ge re ne le ngwana a phela ka go se itekanele go ra gore rena ba mogopolo wa go felelela re swanetše re phele ka go naganela yena jwale ge go gobala rena ba megopolo ya go felelela go ra gore o la le nkua e le go molwetši yena o wa go goballa ruri tate o swanetše go tšwa ka gabo a e ga gage e ka ba go na le meleko goba ga go ne meleko o swanetše go lwantšhana le meleko ya motse ya gage ene meleko a re ga a lwantšhana le yona morota a itie sebepi o bona mo bophelong morota nto ke tuthutileng yona ke gore lenaba ga le kreye sebepi le kgone go tseba gore mollo o a fiša go o ka o gata o tlo swa lenaba le kgone go tseba morota gore ka mola motseng o la ga ke tsene ge nka tsena ka mola ke tlo go bala bophelong ba rena re dumelela manaba a itirela boithatelo gore mathata a lena le ka se a lokiše le ge le ka re le ba le di-meeting le dirang ka molomo ge lapa le loilwe le nyaka motho a tle a tloše boloi bo bo leng ka mogare ga lapa a bo bušetše morago and then ge a bo bušeditše morago le tlo kgona go ba le tšwelopele ye kaone ye e leng gore e ka tle ya kgona go ka le thuša gore le tle le kgone go ba le bophelo gobane a le nna bogone gale a go thuši ntate morota go dula re le ba babedi re le ga gabo rena re le ba bagolo mosadi a komela a go ne nto botlhoko ya go swana le gore mosadi ya gago ba mo dule makgotla ka gae mosadi ya gago ba moroge o le gona ene ka nako nngwe morota a ga o ne dipereko ga o itire gore o palle ko go emelela le mo e leng gore morota wa bona gore mola gona mola ngwana batho wa gatelelwa ngwana wa batho e le go sesi o tšhaba go bolela tše ding tša dilo gobane o tla beng ke o tletše go lweša bana fela ye ke nyakang go e bolela ke banna a re šireletšeng basadi ba rena banna basadi mosadi wa ikuka peke a boela ga gago wa šala o nnoši wa šala le bageno ngwaneno a ka se tsogile ebile mosadi ya gago ge letšatši le subela go fihla nako ya boroko ngwaneno wa go robala ka kamoreng ya gage mokgonyana a ka no lala tsena bošego a mo etela wa gago mosadi ge ba ka moraka o robala o nnoši ngwana o la o sokola o ba bua le go feta o thoma go ba le stress sa gore ga ke sa bona mma go ba tate kgausu mmago ngwana o mo a yang gona o swara ke stress sa gore ke tlogetše ngwana wa phelang ka go se itekanele ga botse morago ntho e leng gona ka ge e le baratani ba ratana ba wetše ke meleko ba thuše ka ditaelo tše e leng gore di ka tlhola kago godimo ga maphelo a bona re ba thuše ka gore morota ba tsebe gore mo bophelong sese ke nyaka go go botša nto nngwe ngwane šune
mo bophelong o ka rata go fetola bo squeezer goba bo mogadi wa go ka se kgone. Go ne batho ba bangwe mo bophelong moruta mmereko wa bona ke go komela batho ga ba kgone go ka dira dilo tse di botse tse e leng gore bona ba ka aga metse ya bona. Mo bophelong ba bona ba llela dilo tša batswadi ba bona. Monna wa gago o llela go ba le tša gage le wena. Bona ba llela dilo tša batswadi ba bona ga mmogo le ditšhelete tša bo abuti ba bona. Motho re gola e le abuti fela, abuti ge go e tla kua pele moruta o a fetoga o ba papa go motho. Ge o e ba papa go motho go ra gore o ne mosadi, go na le dilo tše o swanetšeng o lebellane le tšona. A ke nyake go go netefaletša gore go tla mo radiong go ra gore batho ba le ba go tshwenyang ka kua ga botate ba tle go tlogela. Ke no nyaka go go thekga ka mantšu ngwanešo a dikgothatso a gore ga ba bolele go fihla ka mokgwa ba nyakang. E ba mosadi yo e lego gore o tekemišeditše go aga motse wa gage le bana ba gage le go dula. Ge ba go roga ka tša bogadi ba gago ya ga gago, dira tša gago. Ga ba rogane o foroma ditena, ga ba rogane o tsoša leboto, ga ba rogane o rulela ntlo, ga ba rogane o tsena ka ga gago, ga ba rogane o ija bogobe ba ka lapeng la gago, ge o robala le bana ba gago o tsebe gore bana ba ka šiba le ba jele ke ka gago. Batho ba bangwe mo bophelong ba tekemišeditše go senyetša bo abuti ya bona. Batho ba bangwe mo bophelong ba tekemišeditše go senyetša bosesi ya bona. Ke maikemišetšo a bona. And modimo moruta o bontšhitše batho ba bantši mana ba bona nnete batho a ba lemoge gobane motho gore motho ke lenaba o nyaka go bona ge motho a ka re a ka ntšha lentšu a re ke swaregile ene a gone gore motho a ka lentšha mara ka dipolelo o tlo mokwa. Ona moruta modimo o arabile batho ba bantši a bontšha batho ba bantši gore bophelo motho a sa go rateng shu o go dula lekgotla o bolela ka wena o go rera gampe. Batho ge ba bona dilo tšela ba ekwa mantšu a etla go bona ba thoma go kukega maikutlo, ba thoma gore why motho oki a ka bolela dilo tše a di bolelang ba nyaka go lwa le yena. Moruta setse o swanetše go swana le mohlare wa morula goba baobao 3, mohlare o mogolo o e leng gore moruta ge pula ena e tla ka moya o no ema, letšatši le fiša o a kgotlelela o a ema. O nkwešiša moruta fela a ema a tseba gore o eme kae. E mona ema o le ka ga gago, ema o emela lapa la gago. Swana le meetse kgaetšedi le nna ke tlo rialo meetse mmereko ona ke go yela. Wena o yela kae? O yela kae? Yela ka gago. Wa bona tate ge o ka dumela gore ba bapale ka yena ba tlo bapala ka yena. Ge o ka gana gore ba bapale ka yena ba ka se tsoge ba bapadile ka yena. Gana ka yena, gana ka yena, se dumele ka yena, lwela mosadi wo ba be ba bone gore monno a nyake selo ka mosadi wa gagwe. Ba gene o swanetše o ba šireletše ge e le gore mosadi wa gago wa ba tlaiša, mara ge ba mo tlaiša bontšha gore bjale wo ke waka ene ke tlo mo emelela gobane thereso phošo ga e gona. Nako nngwe go kry-a pholo le moya wa kgotso e ka ba go ne double story ga ye gore a e gona, e tlogele e go tutulela mokhukhung wa gago, o robale ka kgotso, o tsoge ka kgotso, o hlwe ka kgotso, o efogile dipolelo. Mokhukhu wa gago o go fe go tonya, o go fe go fiša, o go botše gore jwale nka ge aga one room e tla tsoša lapa go etša ge batswadi ba gago ba kgonne le tsoša. Nna bjale ka ge ke le ngaka Moremi le tlile mo radiong
a ke patediše batho ba ba tlileng mo radiong. Mmereko wa ka ko ke ya go lwa le baloi ba e leng gore ba lešetše morago, ke ya go berekana le stene sa lena, ka le thuša ka mokgong ka kgonang ka gona, ka le direla ditaelo dilo tša lena di a loka. Ge e le gore bana ba mokgekolo ba nyaka go tlhola poelano le lena ke gona. Fela ga ke nyake gore ke dibe ke di-meeting. Ke tipoditše nto ngwe mo bophelong ba ka, ke nyake nto ba reng ke meeting. Meeting wa diba ene meeting wa lweša ene meeting o tsoša ditaba tša kgale. Papa ga le so o swanetše go bereka a berekele go apele ngwanola o a gola le ge a ka phela ka bogolofadi sekolo o tlo no tsena. Ene sese ke tlo go thuša fela ngwanešo go no tla nthong se sengwe se no re ke go botše gore ke go thuše o le ka ga gago. Go tlompela boima go le riela ditaelo le le ka gare ga lapa le leng ka gare ga lona ga bua le ka lebaka la gore lapa le la le phela ka lešata. Ditaelo ga di nyake lešata, ditaelo di nyaka gore mo di leng gona di dule ga botse. Ntlo le rwele ka se re tswalle kgoši le motse wa lešata ga o be le mahlatse ebile ga o be le tšwelopele ebile ga o be le tše di botse. Monno kwa gago o kgethile ko wena, re mo tseba ka wena, o go bontšhitše gore o mosadi, o go latile kgole kwa Pretoria. Basadi ba le gona mo a tshela dinaga le dinagana dinoka le dinokana a go lata. A se gore be ba se gona ba go swana le wena, be ba le gona fela pelo ya gage le lerato le ile la rena go wena le šireletšeng. Gore o tšwa Pretoria se gore o swantše o tla išwe, le ge nke bo o le wa mo gae be re tlo go emelela fela ngwanešo. Hlogo metsi e lota ke moo, e tote, e tšhireletše. Tseba batho ba o phelang le bona, tseba batho ba o kgopelang maele go bona, tseba batho ba e leng gore go o hloka thušo o llela go bona o a thušega, then o tlo bona o tlo kgona go ba le tšwelopele. Tate o a bereka, o bereka kang gantši? Ke bereka ka pente. O a penta. Ke a penta Alright. le Renolite ke bereka le ka Renolite. Alright. Mmereko wa o hwetše. Mmereko ke a go hwetša, ke na le mahlatse a magolo ka kubu gore ke kry mmereko. A go ntshokodiše mmereko ebile ba šetše ba fontatelela bona ba nyaka ke tlogo ke ile o maketa bona ba tla go nna ba tlompotša gore mmereko. Gane bjone ke bereka ka mo sekolong ka ba mpiditše ka ko sekolong, ke bereka ka ko sekolong le gona ka ko sekolong ke bereka ona mmereko o ko bolelago ka ona wa painting le go fa ka yona Renolite. Alright. Nna tate ke tlo go thuša. Ya yeo yona ke a tekana tate mogolo gore ke tlo go thuša. Ke tlo go thuša ka gare ga leeto la ka le wena la go thušana. Go tlo ba le batho ba e leng gore ba tlo leka go disturba, ba tlo thoma ka dipolelo, ba tlo latela ka ditlhare. Re bolela so, go na le lekgotla le le leng gona kua gae le le tsogileng le le theeditšeng radio le e leng gore maikemišetšo ba nyaka go tla go hlola mokgwa wa gore go tle go sekišwe ba bangwe. Rena ra bolela ka batho gore go riega, mme o ile re gane bophelo ka gae ebile ga re a bolela ka maina a motho. Nto e nna re nyaka mo ke gore re nyaka gore go be le tšwelopele ka lapeng la gago. Ke tlo leka gore go be le bophelo le phedišano. Sesi ge o boela Pretoria o boela ka lapeng la geno, o nyaka go boela gae? Ke nyaka go boela gae. E batamela mo why o nyaka go boela gae? A ke sa kgona no aowa ke sa kgona kore a ke sa kgona kore o ka re a ke tse gabotse a ke sa kgona ke bona nkare ke tlo šia bana ba ka ka sepele. O tla iša ke mang?
ke ba ka gae goba ke tate. ga o tate ena a ntlaisa ke ba ka gae. So ga o tsamaya o boela Pretoria tate o mošia le mang because ga a go tlaiše tate ga a go tlaiše tate go swere gabotse tate o wa go rata o wa mo rata and then decision ya gago e seke ya kwiša le batho ba ba seng ba go kwiša bohloko wa ba kwiša bohloko le wena a re gane o a tlaišega and a re dumele gore o tlaišega fela maele a mangwaneso a re lebelele gore o seke wa kwiša le motho a seng a go kwiša bohloko gone jale go o tsamaya mogala bo o ya kae go na le mathata a mang ka mogare ga lenyalo ne go kgonagala go ba le ntwa ya balekane and then ge go ne ntwa ya balekane re lebelela gore ntwa ya rena e jwang ke ntwa ya gago le ba gabo goba ke ntwa ya gago le yena na sepela go o tlaiša ke yena mara ge yena a sa go tlaiše a re mosadi ya ka ke a go rata ke nyaka go dula le wena ke kgopela gore go o kgetha se ka kgetha go kwiša le tate bohloko gobane go kwiša tate bohloko o tlo o kwiša bana ba le bohloko ge o tlaiša ke ba bangwe ba šutelelang batho a se phošo ntate Morota ga se phošo go šutelela batho ene mathata a re a tšhabele re a lokiša Morota ene kana Moroka ge gone bjala ke tlaiša ke motswadi a robetšeng a mpotša gore boela ka gae go ema go reng go ka ba jwang kana re a kgona go phophotha mola go yena ke aowa motswadi o phopotha gabotse go yena ene wa mmotša gore mme gape nna o mpušetša ka gae ene ga ke lastborn se se kaone se nka se dirang ko go nyaka stene kgausu le gae ka kgona go fela ke dišitše motse wa gae ka gore gone jale ke dutše kgole go tlhokomela lapa papa a ka le tlhokomela fela o swanetše go ba le motse wa gage mo mosadi ya gage le yena a tla reng ga a le ka mola a kgona go kwa gore ke ka gare ga lapa laka Jedi ke nnete o kole bohloko o ka tlase ga kgatelelo ya monagano e kgolo o gobetše moyeng o gobetše nameng o gobetše botsebotse o no ba ka gare ga mahloko ke a dumela ke nnete le nna ke beng ka rialo ka re go wena ka re letlapa ge le thiba ke metse metsi a tlo no feletša metse ga a thiba wa nkomara ya letlapa ge le thiba metsi a tlo no feletša a fetile wa nkwa kere ge letlapa le eme metsi a ria plana gore a tšwe so a ile o fetša a kopane fele go teng wena le mogatša go le hloka go swarana ka diatla wa nkwa kere le alla bobeding bja lena le tlaišwa ke dilo tše le di tsebang ipitšeng ba mahlatsi ipitšeng ba mahlogonolo le a tseba gore le tshwenya ke eng tharollo ya lena e dutse godimo ga eng le ka feletša le iketla ge go ka direga eng ka gare ga bophelo bja lena ga ke tse gore ke ya kwala na wa kwala Mr. Morota kwa mara go na le lekgotla le leng la bošego Morota le na le go fo go jiba ka mokgonyano mongwe le gore o ska ba go tša le o gone o tseba gore ya pele ke kae ya morago e kae ya yeo ntwa tša ntshe di kgonagala bonolo a ke tse gore mohlomongwe Moroka a ka ipotša gore a ka tšwa lefeleng gore mohlomongwe susule le apere mo mahlong a lena go fore phaegi gannyane ke moka le tsebeng gore aowa kwata e gona ka e kae re ka tiela mokhukhu ke moka ra kgolega gabotse kore tabe kgolo ya ka le lena goba tabe kgolo ya lena a re bakeng gore gabotsebotse re ka tloganeng re ka thothaneng ke moka ra kgone golega dilo di ba gabotse ntate Morota re ne ntwa ya semoya re ne ntwa ya senama ge o ka te kgwetša o sa tletše ke ntwa ya senama le ntwa ya semoya o gare ga bothata Morota wa bona ge o ka bona o tsoga mehle le mehle o tsoga o le ka gare ga mathata gona gore modimo go tshepiša gore ntwa ye ba go lwešantšhang ka yona
o sane le nako ya gore o ka lwa mo gongwe o ka feile ge e be batho ba ba ne maatla bo swanetse gore go re ke tsoša tlhogo e gane go ra gore ba ntwa ya semoya ba thoma go go fetša ba thoma go fenya fela go ka re go tsoga wa kry-a e le gore batho ba le ba ntwa ya semoya ba lwa le wena mare o sa kgona go tsoša tlhogo modimo wa ga gore ya malela ene o loge leano ene ke nnete ba lologile leano ba tlile mo moruta nna re tlo ba thuša pušo ya ka kere ke duma ge ba ka ya ga bona ba ka se ye ga bona ga jwale gobane go ya steneng ke tšhelete fela ka nako nngwe ntate Moruta ge o le monna o bona gore ntwa e goletše godimo ka gae hira room tšee mosadi ya gago tšo o dutše le yena ka roomong o kgone go kgola taba stene sa gago ga botse go efoga ka gare ga dintwa le mathata le dipolelo wa bona mosadi o se se mo kwešišeng bohloko se mo rothišang dikeledi gare se tsebe fela keledi ya tšhuana ga e rothele fase go ne motho a iamogelang a ka se no lla ka mokgoki ene a ka se no tloga gae a tla moki a etla go bolela fela Moruta mosadi o kgona go kgotlelela dilo tšatši le o ka kwangare wa gae o tsebe gore o lapile o tsebe gore o kwele o tsebe gore go ne dilo tše dingwe a ka se di bolele mo radiong ga di bolelege mo radiong botlhoko o ka se bobeye godimo ga sekala wa re ke bo a re bone gore ke bokala bokae botlhoko Moruta bo kwa ke mong ene a bona bohlokwana ene a bone bohlokwana so o kwele bohloko fela go na le go rae ga gabo kampane ge e le gore go nwa le tšhelete ga e gona a tswile ga nnyane a be mo dirumong then room e tlo ba agela motse gobane gore a tloga e ga gabo Moruta e ya go ba bothata bo bogolo gape ba gore a tla tloge kua boo o aga motse jwang a le ga gabo ga a le roomong o efogile mathata ka bogadi and then o kgona go lebelelana le tša stene sa gage and then sa fela ya ga gage wa ikwešiša ene go tlo ba le khutšo a ke re jwale ba tlabe ba sa nape ba bonana kudu le ba walwang le bona ba ka gae ba ga botate go tlo ba go ne le khutšo ka gare like go na le gore mehle le mehle go tsoga batho ba le ba lwantšhi ba go le tate le yena o ba gare a tsebe gore ke ema le mosadi ke ema le wa gešo ke dira eng ba ikwešiša fela o bona o kare ke šetše ke nnoši o go betše boloi bo gona bo bunyaka rena re lwe le bona ka ditaelo maroga mantšwa dikgegeo dipolelo makgotla tlo a fenya buang gape Moruta ge o le motho o swanetše o tsebe gore ge ba re gola o tlo di bona mathata lefase e sa le a mantši a ba bolele maaka batswadi ba e leng gore Moruta go ka ba kwa ba bantši sekolong a ba tswe mare mehle le mehle ba rela bana ba re yang sekolong bophelo bo boima a ba ditiri Moruta gobane ge e be go golwa be go sa tshepe gore bophelo bo boima le re godile re a bo bona re bophelo bo boima ene ona mantšwa re a botša bana ka mehla le ka matšatši fela ba tšea gore batho ba bapala gobane nako ya papadi sa le gona mo go bona so batho ba duma go nyalwa Moruta fela matšatši a rene tlhalo e ntšhi ene tlhalo ya rena e ntšhi e tlhola ke yona taba ya gore bana ba batho ba nyalwe ba bapale ka bona bana ba batho ba tlaišwe bana ba batho ba phele ka go rugiwa bana ba batho ba phele ka go sotlega broka ke tlo kgopela song ge re ruma le bona ke re ba tšere kgato e botse go tla go lebana le wena di ka nna di a se fihlele kgono ga botse kgopolong ya kgaetšedi mara se ke se kgopelang go ntate Maduana sepela o thekga mosadi ya gago mofetlehloletšo motsoše moyeng ge go hlokagala gore le boneng psychologist sepetlele sepelang kgopolo mosadi o e bue
a te khwetse gabotse Mm, le kgoneng go ka dira dilo tša lena gabotse mm, le tšere kgato e botse mm, a se latla go te tshegiša ka batho mm. wa dula ka gae wa ipotša gore wena o tšhaba batho o tšwela pele o go bala go kaone o ye o llele bathong o kgone go ka golega Ebile morota wa bona taba ya mmeo e re bolela so go ne basadi ba gompieno ba rothiša mmeo go ba leng ka gae ballang wa kwešiša taba ya mmeo e kgwatha basadi ba bantšhi kudu gobane basadi ba bantšhi ba ka gare ga yone ntate Maduane o ka kgona jwang go tswe o mochiftile ka gare ga ditsheletše re dile le boloi bo bo leng gona mahloko a dutšeng godimo ga gape Ona ke šetše ke wagile ona mokhukhu o wagile ee ke agile one room ya mokhukhu be ke šetše ke ntšhitše one room ya mokhukhu ke wagile mo stene a se golo le ka gae ka fo ba ma 100 maybe kore ka botse go fotloga mo go fitlhe mo mogolego a ke le kwa ke lebanela ka gae straight o berekile wa e bona bjale go hloka gore go berekwe ka kore go moo fošota gore gabotse go bereko ka moo ke kgone go tsena gabotse ka re mokhukhu ona ke šetše ko wagile ka mogare ga stene seo alright jale ka mo lebe ke nyako ya jwanong ba bošigo ba šetse ba reile maraji a nyana bona go nthibela gore ke se ka ba ka reang ka ya ka ko mokhukhung ka jale nna be ke ratile go tšea bana baka go dula ka kwa gara mokhukhung ko steneng sela saka ka re ka mo le gang jale go šetse go fišene bane ke a tšhaba le nna go ya ka ko steneng tadiswe bana baka ba šetse ba gopola gore ba te tsamaela bona ba tekela ga bone ka rata tiso ya ke fitše ke re ga re fo yang re boneng gore re ka se kry thuso naga ntate moremi alright sesi o ka kgona go ya go dula ka mola mokhukhung nka kgona šošo o ka kgona alright a gona bothata morota moroka ge go e sa ke tla go bereka kua mokhukhung ke motse ke tla go bereka motse wa bona ke tla ba riela ditaelo le bona and then ba tla tla tše dingwe tša bophelo re check re bone gore re ka bereka jwang and then ngwana o hloka go roba dišipo potšišo ya ka ke ye ntate Maduane ba tla dumela ge re bereka kua go wena kua gore re ye go bereka le ka kua lapeng ka moleleng ko lapeng ee e ka sebe bothata ke nagana gore ka ko gae ka kwa tefogo ya lapa seo ke se riago ka ko lapeng ke santse ke rerišane le bona pele ene banong mara bona ba santse ba thaetse nna se ke se bolelago ka gore ka kwa ke gane bjalong nka fo bolela gore ke tlhogo ya lapa ka ko lapeng ka alright ge o dumela wa tshwae ke bolela so ntate Morota a ke re jwale dilo tša go swana le tše re tloga le tsona ka gae ra ya le tsona diteneng ee re tloga re belege dilo re tloga re kukile dilo ka gare ga diaparo rena re kukile gante re kuka meleko re iša motseng o moswa mo re yang so go bohlokwa gore le ona motse o ba leng ka gare ga ona ge go kgonagala ba dumela then re o bereke wa bona ba dumetše go sa se re ka ba berekela ona ene ntle le mathata a go rugiwa go riang tate o ne mathata a gage mabapi mo gongwe le mešomo le ga boletše a re mešomo o ne mahlatse mo gongwe tabeng tša ditšhelete re ka bona re mo thuša jwa le tše dingwe tša bophelo ba gage yes tša badimo tša eng santse re mo lebelele tsone ko sesi o ne mathata a gage re ne le ngwana šule le yena o ne mathata a gage ge re feditše ka tše tša metsi o mollo mongwe wa tla then ra mo lebelela tša mathata a gage gore re ka bereka jwang so go ya ka nna ke nagana gore ke ba kwele ebile ke ba kwešišitše ba ka re emela ka moo ba ka re emela ka mo and then re tlo ba bona re tla le bona ge re itšo ya re lebogile tankile ka re bile tša balli ba bobedi wa bona Morota bophelo batho ba swanetše ba tsebe gore o ka no se nyalwe Morota mara o tlo ba le ngwana wa lekgarebe o tla nyalwa tšatši le leng wa tla wa tseba peine e leng gore ge ngwana motho a lla o llare go bohloko ka nnete go bohloko kudu-kudu go ba seemong se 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 a leng go sona ya a go kgahle go kweša bohloko ene ke duma go bona se se a phela gabotse a swana le ba bang batho wa ekwešiša
go kuša botlhoko ka nnete. ke nnete moroka Mm. ke nnete So re tla leka re bone gore re bereka jwang gore at least dilo di kgone go loka di be right. Yeah. A ba batamele ba le ba bobedi magagešo le ka tsena re tlhomphe nako goba o mongwe ga a nape a kgona go sepela gabotse ntate Malefo mo thekgeng a batameleng re tle re kgoneng go ka ba thuša. Ya ke lenyalo morota batho ba bantšhi ba lenyaka fela a se papadi. ya ka gare ga lenyalo moroka nna ntho e mmakatšang ke gore bomme ka moka ke dingwetši bomme ka moka ba na le barwedia bomme ba duma ge barwedia ba bona ba ka dula gabotse Yeah. ke duma e ke o ka re mme a ka tseba gore tuma ya na le go le yona ka morwediagwe le o a tlileng bjale ka ngwetši mmagwe le yena o duma seo o godimo ga tumo ya go swana le ba swana batho ba ka ditumo bana ba ka gore ba ka nyalega ba dula gabotse le yena o laotswa gona mo maemong a go swana le yana ao a re se ka ba ra lebala seo hleng ene kore morota mara potšišoko re ka dira eng gore bana gape lerato ke nto e botse morota a se nto e santseng e kgopiše batho e tlaiše kore re ka dira eng morota gore ke gore bana lerato le bona le gore ke lerato batho ba kwešiše gore lerato ke lerato batho ba bone ba kwe ka bose ba lerato ba kwe ka go iketla ka lerato ke lerato ina la lona ntho ke lerato leina la go le a ratega le ya ratega fela ga le bonale ebile ga le kwale go batho ba bangwe batho gore wa ba rata balla batho gore wa ba rata balla batho ba bolaile ke lerato batho ba swarišitše ke lerato batho ba babišitše ke lerato bangwe ba tsene ka gare ga dikoloto ka baka la lerato bangwe ba ngadile ka gae ka baka la lerato e mengwe ya metse gone bjale o ile ka lebaka la lerato o re bana bešo ba nthatagane ga ba go rate ba rata se o neng le sona gore o direle bana wa ikwešiše ke go kwa gabotse moroka a gone molatofelo moroto o mogolo re na le kokoshu wena o fihlile mo mmagorena o hloka thušo motswadi wa rena mmagorena thobela le kae motswadi nna re gona ke bagamang ke baga malekane le tswa kae gae ba malekane le tswa ga mogašwa dian di lle mamma ka baka la nako go sa le balli ba bangwe alright ya mama o napo o no re fa tsona ka moka ka botlalo ke nna a eta malekana ke tswa ga mogašwa ke tlo kgopela thušo go ntate Moremi ke na le bana ba bararo ke banyana ba babedi le mošimane ka o teng mošimane ga phudwa ga bonkgatlhagolo ke selo phudwa ya go mošimane ka mošimane bo hlakahlakane go hlakahlakane go 2016 o ile a hlakahlakane a hlakahlane mo kare go ba botele ka lefofonyane le ra motša ra mo iša mo gongwe ba mo thuša ga se ba mo thuše mo gwa ya ke wa lla motswadi ya ka ke tsona re kgone go thuša sware mamma sware o tšere kgato e botse go tla go nyaka thušo di go llisitše nako e telele gone bjala e be nako ya go thekga pelo o lebane le moroka šo gwa ya gwa diregang mamma tla natšo awi di a go gama ba mo thušitše ngwanela temišo motho a mo thuša a mo thuše ngwanela gantla ba a bisa tale tša motho eo o na le polelo ngwe gore ena a sepela o na le seriti sa se bona ka mahlong a gago o bona serithi ka mahlong a gago ka mahlong a gago mamma moka? ena tsebiša gore a re ena ke na lengoloi ya gona moloi ya ka mola yago ke ra ntla ba re ya lengwane ke ile ka kwalela e mo motho ka mo iša wena a iša mo a mo lebela go tswa lengwane o berekile
ngwana o berekile ka jwala le mobo ka mabitleng. Ba boletse dilo tseo. Mara ba mo fa thuso. Ba mo fa thuso se ba mo thusa a ntse a berekisa ditaelo tseo, a berekisa ditaelo tseo. E be le 2016 akere, 2016 ya feta a ntse a berekisa ditaelo tseo. Mara a bolavola tsona taba tseo. 2017 2017 2017 ka mo isa go e mong motho. Ke a tswa go bolela gore ngwane ba mmerekile moloko bothata o ka mo teng, moloko o ka mo teng. ke moka tlhana tšoma mma. Mmagorena o hloka thušo ya bana, o hloka thušo ya lapa, o hloka thušo ya mmele wa gago, o hloka thušo ya bana ba geno goba o kudu o llela lapa la gago fela. Fala ka fela. O llela lapa la gago. go riegang Bothata ke ngwane wa ka mošimanyana. Ngwana ka mošimanyana philo wa gabo right. 2017 ke mokana ba mo thusa ka mokgwa ba mo thusago. 2018 ba sane jwala a ko sa berekile ke taelo tseo. 2019 ngwane a thoma o nwa jwala gape. Ga e nwa jwala jo 2019, 2020 a hwetša letogana la botoloki. A hwetša letogana la botoloki ngwane metlha a tšheša kwa letoganeng o feta ka thabeneng o feta ba negela taba tša kwa mmerekong. Nna ka mmerekong wa ka e ba re ba tlo ntirela so. Ee ka mmerekong wa ka le gone berekisitse case so. Ke mongwe ba negelago ke mongana ga tla mpotsa. Ga rena ke sa mmotsa kere sana dilo tse ka re ke sa gore o tlo re ke a mo jealous. Ke a mo jealous. Ke mongana ka tla ka mo kgalema ka re wena ngwana moja sa gago ja ikuta. Ga rena mama ke botse motho taba tšaka. Ka re okay go lokile. o fo o tla le tsona le ga o lebetse bengwaga. 2021 ka yona 2020 eo ga se ka bereka kgwedi gona ka moo ka mo letoganeng. Berekile be ke se tharo a sentse re a tshwara kgwedi ya bone. A thoma re ena mmero a leboga mmereko re ena mmereko a sa mmerekong. Ba tse ka mo founela ba re tla mmerekong ga gana. Ba šaiša ba sa mo founela. 2021 ke mo isa sekolong sa security. A sekolong sa security ga tsena sekolo sa security ga a fetša ga se ke mo dirile serial ke fodibega ke pala ka mo direla serial go fitlhela e be le 2022. Ga 2022 tatago ka ga tlo mo tšea a mo tšea tatago ka ga tlo mo tšea ga le mo kolese mmereko magweng o letse motho magweng gore a tla mo tsenye mmerekong. Ga le kwa magweng e ba founa jwala mara ga se ne lešata ga founa jwala mara a se ne lešata. O utswile tatago 2022 mara tatago ka poletša gore ena ke ena lengweloi. Ena ke ena lengweloi ana seriti sa re ga sepela se ba ya ka matlhong a taga ka mo tšea mo iša mothong. Motho a yo botsa tatago gore ngwane ba mmerekile ene moloko mogolo o ka mo teng. Moloko o ka mo teng ba mmerekile moloko o ka mo teng. Tatago ka ga mphounela mpotsa ka re ngwane ba re ba mmerekile moloko o ka mo teng. Ka ra swa mo iša mothong gore ke mo išitše mara a senke goba ngwane a senka thušega. La mathomo a sa thuša la beja a sa thušega. 2023 Alright, tšetša ngwana ke dikoile motswadi. Wena o hloka ke go thuša ka gore a o ga botse le wena. nna tlhong ntate Moremi a se ka tsa ngwana a binone bala ko thoma 2024 kore ngwana o roga batho o namela keita motho o tabola jampela ka mo ga jarata motho wa roganyetsa go ememe ke dintša batho wa ba roganyetsa ande ke rena ngwana ane le tswa lona gara tlo re a roga batho ba tswa ka sethusa ka mole ba mothusa ke ntho yang kodisaka kudu o ntate Moremi ngwana wa nkodisaka kudu kere ke ngwane wa ka bothata jalo ka raga jona ka nakong a sana bjala o foga botse o sa ke mosa ka rena mara wa o na jala o roga batho ga mama ke sene ke re ga o segole bjala ga mama ke tlo botlogela jala ke bona gore ke nabalaka ke bona ke nabalaka ene mama ko sa stress o ka se
o ka se fola ke re ompha stresse ga bona o sepetse o boa ka bo 1 ka bo 2 ka bo 3 nna ke robale ke fotsa ke dutse ke tlo re nako o tsenao epa ke robalago ompha stress ke dilo tse a di dirang le gone jwale ee le gone jalo ke moka mamma ngwana gago wa kwala gore o lla ka ena o go tshwentse le mogopolong ke moka wene mathata a gago ke a mafeng wene ka boene thabiwa ke stroke se a ke fole ntate morotane a ke fole stroke se sa se dia 2010 letsogo le go le ria so le riang menane a ria so mara ka nako menane e riale mara ka nako e fole maswa ka nako e riale alright ke tlo dira so o ka yena ngwano o gona le mmoditse gore letlamo ke mmotse gore ke tla mo Ka reng? eng a re o ya radio mama o bola radio ka re kore o bola radio o na problem so ga ke re wa tsa re ile kae ba bolela gore ba go berekile kang le kang alright ke kwešiša gore a ka tla go sa ra bolela le ena a ka se tle ntate gore A ka se tle. tle. mo bophelong mama re kgona go ba le bana ba rena ba ba bereke gore ba se ka kwa ka rena bana ba rena ba senye batswadi ba ba lebeletše ge ngwana ba mo eteletše pele o tla dula e le ngwana go mmage ene ngwana a phethelwa ditaelo gore a feleletše a kwele mmage mmago nna jwale ka motswadi o swanetše go kgala o kwagale o swanetše go kgala ngwana a kore mme wa nkgala ke tlo go phethela ditaelo tša gore bana ba gago ba tsebe gore o motswadi wa bona ene go ka se fetoge go ba motswadi go bona wa nkwešiša kere taba ya gago ke nnyane e ya kwala morota o lla ka moo o lla ka ena lelapa ke nagana gore nna ke ikwele o kwagetše ee o nkemele ka mola ke tlo bolela le wena mama tate Malefu re fe balli ba mafelelo o nkemele ka mola ke tlo bolela le wena motswadi aka ee ke gopela re thušeng koko gore a kgone go emelela gabotse traya le sona mama traya le sona o tlo kgone go emelela ke nnete moroka ba tseba bana e no ba bana re tle re ikhwetse re le ka gare ga kgakanego ka baka la bona ba swariša batswadi stress o no ipotsiša gore go ka ba go sepetse eng ka gare ga bophelo ba motho nnete gona motho a rata bana ba gago mara a hloka lerato baneng ba motho o mongwe bophelo bo morota bo boima ka nnete bo boima thata mo e leng gore motho gore a tla kwešiše gore bophelo bo boima morota tše ding tša dilo ke go tsene ka gare ga tšone le kae kgaetšedi gona ke bagamang nna ke nna Binoli ya Mailula ke tlile mo ka taba go hloka madulo mo gongwe jale ke dutseng ka gona ke dutse ga abuti ke dutseng ga abuti go ne le ngwetši a tlileng wa mo familing wa ga Mariri jwale ngwetši eo abuti o hlokofetse lapa le šetše le nnoši jwale ka gae tatemogolo wa ke o nthetša gore ke tšwe ke dutse ka kuo ge ke dutse mothola o nneeletše ka batho ke ile ka kwa ka January o nneeletše ka manaba gore ba fetse ba bolayana le nna go tloga ka January mehle ba dula ba ntea ka molekwa wa ntho wa teng ba tsang ba mpolela gampe ba re ke ntho ke ne le AIDS ge ke le mokho ke tsogile ke sa tsoga fase ka kwiša gore ke tle mo radioing at least le nna ke tle ke tlhalosetse dintshwereng le gore o tlile mo gona mafelelong o fetsa a tlile gona nthela re o nyaka dipampiri tša stene sela o nyaka go di tšhentšha o ngwala ka morwage bjalo o phumulala maina a mogalajwe ka ga ke tša ke ba hlalosetša ba re mo tlogela go ne nto a tlogo o tla ere jwale nna ka gore o nkwiša bohloko bošego le mosegare ka ga nneletše ka bakgeko le bagalajwe gore a ke sa ne le khutšo
ka gore taba tša di bolediwa di dula di ne le bananyana ba bannyane ba nšupa-šupa ba ra wa o fedile segale o a go jale ntwa mohuto e nkwiša bohloko a kgone go kwiša gore nka fetša ke tšere a fi matsapa ka taba taswae ke fetša ke tlile mo ke ne le bana ba e sa le ba bannyane le nna ba ntlhoka ga gešo ke ka dikgalaopeng mma ka o hlokofetše tata o tšere mane o meile ka gae mma le tata ba tšwa mamone mma kwa ga ratšhoši tata kwa ga mailung jale nna be ke kgopela thušo mo ke leng a ke tse gore nka riang gabotse ga geno ke dikgalaopeng mosadi o tate a mo tšereng a mmeileng ka gare ga lapa o mmeile ka gare ga lapa leno la mma ke moka bana ba mmago le ba bakae bana ba mma re be re le fo go tlogilwe wa mathomo re šetše re le 3 ye wa bobe o ya ntatelang o ka nto ka Tafelkopo ye wa mafelele o ka Mamone Tafelkopo ga mang o family ya botata le yena ka Mamone ya leng ka Mamone o Mamone kae family ya bomma wena o beile ke tate mogolo ka mogare ga lapa la mang la abuti ago ngwetši tlile o tlišwa ke mang ka mogare ga lapa leo ngwetši e khwe gore kwa ga mariri a kere la abuti kwa ga mariri mara o tlišwa ke mang o dula lapeng la gage nna ke dula ka moga abuti lapa la abuti le be le tswaletse le butse ke nna ka ge ba re tla o dule ka mo ke ngwetši ya mang kwa ga mariri ngwetši eo mapele ke be ke nagana gore mohlomong gore ngwetši e tlile o ra gore mohlomong ba nyaletše abuti mosadi abuti a ne mosadi a ne bana okay yela kwa lapeng le lengwe all right mara o tla a tlo nšušula a re ena o nyaka dipampiri o nyaka go phumula leina le la abuti le ke mokangwa le morwage nna be ke nyaletše lapa ka Denelton ga Matlela Lehwelere ga Legwae ke ne le 2 years ke dutse 2 years ka moka ka kua ba dula ba mphoša ka meleko le gore before re kwana ka mokgwa o ba nthetše ba re o se ka ba dula le wa lapa ka gore ga o ka dula le wa lapa o tlo senya motse ka ba kwešiša ke fihla kua taba tšela di a tšhentšhwa ba bolela gore ke tshwanetše gore ge bana ba gabo ge ba etla ausi wa go nyaka ke ba ramogolo a kere nna ke nyaletše ka gara ngwana bona ba re o tshwanetše gore bana ba gešo ge ba etla ka mo ge ba nyaka mapai o ba fe nna ka kgomola ka no mo tlogela bana ba le ba gabo ba lekile ba leka ka no kgomola ka rutu jwale go tla le mo le goreng e ba ntša ba nkiša mothong gore motho ya interesa sana gore ge ba etla mo nna ke dumele ntongwe le engwe mapele a re ikwešiše sese o bo o nyetšwe ga Legwae o seng gonya gabotse ka mogolo wa batho le ba filoria ka mokgomong be ke se ka nyala ba tlile ba kokota ene ka taba gore be ke dula dirumong ba ntia ka dinomoro gore ba kwanle tate mogolo ke gore ba re tšea ba re iša kua jwale ge re fihla kua batho bale a sanka ba ntshwara gabotse mehle ba no dula ba eme ba nyakela go mpolaya ba re ba nyaka go ina bana ka taba gore ke ganne ge ba re bana ba gabo ba roba le nna jwale ba tloga ba re ba ilo ntira sasana gona mowe ngake ya se ka ba thaetša a ntira dilo tša gabotse o be o išitše ke mammonga ke bona ke bona nna ge ba ntšea ka gae ba ntšere ka taba gore ngake khwi e re e bone bothata mo familing ke tlo bola ke basadi ba mo familing jwale mara ge ngaka e bone bothata e bo bona thata jo bo etla ka mang ka nnete ge o fihla mo ngaka e hlatsitše thata jo aowa ge ke fihla mo le mosadi ya go ntša go nkiša kua o bolela taba gore ngaka ke šo ngwanela ngwetšela rena re be re reng ya duleng ka kua lapeng bo bolelang ka taba gore basadi ba tlo mmolaya jwale ke nna e ke mo tlišitše ke ra gore o tlo mo thega alright wena sese gabotse ga wa nyalwa nna a ka nyalwa dinomoro tše o reng ba go iteile ka tšone ba go iteile wa ba ntia ka taba gore a ke re ba itse ge ba nthela ba re ba tšwa motho o ba retša re tla le ngwetši ya bo lena ka pela a betšiši ba babedi ba re ba tlo mmolaya kere
jwale ka re ge ba mpolaya ba re ba tlo mpolaelang ba re a re tsebe ba re wene o ye monnyane ba go nyatša gore o ka dula ka mogare ga lapa ge re fitlha kua motho ela a re a ba lebelela o itse ga a ba botša ka diputšo tša ka kwa lapeng ba ganne le nnete motho a nthela a re se tla ko go botswa mmona uso o sele gampe o mo hlokomela ene dilo tše ka moka tšeo di bonang ke dinnete wa di bona wena sesi o na le mengwaga mokae nna go bjale ke ne 39 o na le bana ba bakae ke ne ba šhimenyana ba 4 wa tseba Morota nyaka go kwešiša gore sesi o ile jwang ka ga legwai ka ga legwai ke tšere ke išitše ke a ke re motho wa išwa bogadi wena o išitše ke mang nna ke išitše ke yena ausa bolegwai ba ba ka mo garamogolo ke be ke le ka serithing o ntše re gahlane ka serithing ke ga ntlhalosetša ba sepela ba ya ka gae ka falpanka ga tatemogolo ba kokota ka morago ka gore be ke dutse ka serithing a tla ba ne le koloi ba re rwala se sengwe se sengwe se e leng sa gago o tse gore tatemogolo a gore kwane le ena gore aowa o ka no sepela wa ya kuo ee be ke le jerumong ba legwai ya bantšha leranta ao ba ntšhitše 3000 a go kokota Ba ba entšha se go- ba nyala ba entšha go mang go tatemogolo aka tate mogolo o amogetše dikgomo tša ga legwai ane le mang a se dikgomo ee Tšhelete gape go 3000 ke tšhelete ande solanka ile tšhelete ke dikgomo Mm. ke rela re kwešišaneng solanka ile tšhelete Morota ke dikgomo o e amogetše le mang o e amogetšane le mang le abuti a butiago ngwana mamago wa ramogolo ake ka nako o dula dirumong tate mogolo go ba le kae e bantša le gona why o dutse dirumong tate mogolo a le gona a ke re wa tse ka malapeng a go ne basadi ee be ke tšhaba go mo gatelela ka gore nako nngwe o tlo re a thoma a re wa gala mosadi a gagwe a hwetša o ka re kore be ke tšhaba go mo gatelela ka gore e ba ne mosadi ke tse tate mogolo wa go ke kokwago mosadi ya gage ke kokwago ee o tšhaba go bolela ka ge o tšhaba gore koko o tla reng be ke tšhaba go dula le bona ke tšhaba gore mafelelong ba tlo fetša ba lwele mohlomong ba elwa ka nna mara sesi bana beno o mongwe o tafelkopo o mongwe mamone wena o kgethile dirumo ee wena o kgethile dirumo go diregang fao a ke re wele maene a re nyake ka lapeng yona re itse ra ya mošate ra buša ra ya maphodiseng a sanka ra hwetša solution go padileng wena gore o ka ya wa o dula ka mamone go padileng gore o ka ya tafelkopo ke ya go kwa gara mogolo o bontšha gore mosadi o gona o tlo ba fapanya nna mmaka o hlokofetša kere abuta ke o hlokofetše sentse mmaka a hlokofala e se e ka bona gore family a gone motho le gore o tlo tlang ka mogena ka gore ba nrogile pele ga setšhaba gore ba nrogetšeng gona a sanka ke tseba gore ke rogetšweng a ke Le botše mo batho sesi ba- a ke botše mo Mm. o kile wa ba motho wa go se laolege wena a re ne o bolela nnete go bolela nnete a se nna motho wa go bolela and-e ntole ya go riega molane mmaka o be a nyetša nyaletše lapa ka 2010 ka mo re be re leng ka gona mokgekolo o retse a nna le abuta ke a sa phela a re tsene ka kua e le freitaga re ba re ke eng gote hloboga ee ka kua lepokising nna re a ya ka ge re le bana ge re boa mo ke ge ba tlo roga gore wa le swanetse gore le ka kua ke mang a le retseng gore le ka kua na thoma a le rogana hloboga gore mang o tlhokofetse mmaka ka freitaga ke re na re je tsebe dilo tša lehu gore je sepela ba o re retse mokgekoloewe tsamaeng ka kua le tetlhobogeng mara ke duma go kwešiša gore wena o kile wa no ba motho wa go se laolege mo bophelong o ile wa ba motho wa masogana aowa nna nnete ke ne ke nna motho le goreng gore ge ke bona motho gore gabotse ga nnyake kgauswi le ena ke ikwešiša gore ke fo chiefta ke gore ke se ka moroša boima ntate Morota moroka ke nyaka go bolela a kere se se nako ngwe mo bophelong diphoso tše re di dirileng ngwanešo re di dirile ge e le gore mo gongwe kua morago ke ile ka kry-a e le gore nna ke phela le masogana kudu no re aowa nna ke ile ka ke ile ka ga ke sa ga ke ediša sa- polelo moroka ke kwešiša potšeng bana ba gabo ba kgethile go ya melokong
yena o kgethile room o na le bana ba i4 ne ke bana ba monna ka o teng ka mokana ga bona a se ba monna ka o teng wa ko gore bjale re e riša ka isese ge re nyaka thušo re swantse re bolele nnete a se phošo gore nkile ka ba le bošaedi a ke bolele maaka ene ga se nna motho a ntho a se nna motho wa banna ka gore le gone bjale ke nna e ke file go dula ke dutse ke nnoši ke dutse le bana baka alright nna ke nyaka go botiša mo sesene lapa la mmago le dikgalaopeng ga matlala le kgwele re gore bo ile kang ke bogadi ba gago be e le bogadi be go tseba mang wa geno gore wena o ga matlala le kgwele re yena ramogolwa ke le abuti be ba tseba o buile ga matlala le kgwele re ba ile ba seka molato wa gore wena o buile ke tša ke boa ga nto ga matla le hwelere ba tlile ka di-27 bona ba ga legwai ba le ka moka ba fihla ba rawa re tlile le koloiše bjale ka gore wene o re paletše phuthaphutha se e leng sa gago jo sepele ka nnete ka ba rela ka re bjale le ka fo fihla gong jwale la re ke phuthaphute se e leng sa ka ke sepele le selaba la nrerišana ba ra wa tšwa o sepele ke re report tša bana ba ra gona taba re boletše le tate mogolo go re tlotla re itliša dilo tšeo ke ge a wa ba nthuša go phutha ke tla ka gae ga ke fihla ke hlalosetša tate mogolo o re batho ba ba le mo maabane ba nthetše ba re ba tlotla ba feta mo bantšeng jwale ke makala gong jwale ga o šala o fihla ba fihla mo ba mpotša gore aowa re sa tlile gape le gore ba itšeba ka e le June ngwana ka ba ile komeng ba fihla ba mo tshenya maina mo go wena ke be ke ile mmerekong ge ke boa late ke hwetša ke a ba hwetša ge ke fihla ka kua ba reng ba re tate mogola gore re mmiditše mo khwi re mmiletša taba tša komo tšiki ba re aowa tate mogolo wa go kgale ka taba gore ga o nyaka gore thaetša se re go botšang sona ka molapeng jwale tate mogolo a re kgopela tshwarelo seo ba rileng sona ka re tate mogolo batho ba a ba go botše nto e le go nnete batho ba ba nyaka ke robala le bona e le ba bararo se ntse ke thomo fihla ka mmejuru ka mo e botše ke nna ba ria mejuru tše ka moka ke nna ke berekang ka fa ga gone motho mong e le goreng e ba nthuša ema ba nyaka gore wena ba go tsenelele ba bararo ka moka e le ba bararo ba roba le nna ya wa tseba gore ke duma eng ga botse nna mmago o nyetšwe ga kae ka kua go tata ba re ge ba bolela ne ba re ba ntšhitše magadi ba ntšhitše magadi ba bja 30 jwale ba tlogelana ka 99 ka 2010 ke ge ka kua ba monyala ba re ba tšhatšitše 10,000 jwale ba kgonne 4,000 ba paletše ko go ntšha 6,000 kae ba monyala gona ka kua ntho ka ga marišane alright ba shota ka 6,000 jwale mola le gore le nna ke be ke le mmelega tata kere ba buša ba ntšhentšha ke sa re ke mmelega tata ba re ke nna ke mmamogolo tšiki ba tšhentšha ke nna mokgekolo ka mo a go nyala mmaka se se o ka kgona go tla le o motei wa geno mo ra tla ra kwa taba gago ga botse ke tle le ena ne ke mo hloka mo radiong ke hloka ba ga legwai ke hloka wena ke hloka ba bo papa no le ba bo mmaga ka gore gabotse yona ke a e hwetša mara hai e na le mo intimelelang man ya re timelela e na le mo intimelelang a ke nyako go bolela maaka e na le mo e ya re timelela mola wa fihlang bogadi o bile le bana ba ba kae ke ile le bona fo ya bona o dutse nako kae ga legwai ke dutse 2 years o sa gone o sa bolela le ene ko ga legwai founu wa ka ebile itimetše mantaga sa tšore ya se mswana ba ga legwai nka se palele ko go ba hwetšana ke mere
Mary Mm. Mary o mofe Mary. Mm. ba re ke mang Lefa. Lefa ke ba gabo Lefa Ke ka ga makgolo ka kwa dikeng. o bole ka ga makgolo a ge Mm. that's why ke re ya ka kweka sempalele ke tla bolela le bona then ra bona gore e bereka jwang papa go sa phela papa go o re ya mohloka ausi Maria o nyakela papage wa nyakela abuti yage le mmane wa leng gona mmane ya gage then ke tla lokiša taba gore ba ga legwai re ka bolela le bona buang ka founu goba ba ka batamela na ramogolo le yena re tlo mo hloka no last born a re ne na bothata. re nyaka ba ke kgopela ba ka gore o ka e lebelela le gone uwa legalela ka madulo wa ipotšiša gore bona ba kae go ba bua le kae so ene re o mo thušetša kae ee re nyako mo thuša re o mo thušetša kae ntate Morota ke potšišo re nyako mo thuša yes re o mo thušetša kae gona ge e le gore ba jele bonnyane ba ga legwai bo kae so ka Mantaga re tla ilokiša ba ga legwai ba batamela sesia batamela ra tla ra kwa taba e gabotse o jwale a ke ekwe gabotse ke rata gore taba ke ekwe ke ikwešiše ya re lebogile kgaetšedi ya o re emele ka tshepelegolofela ke ya molala gore mošupologo e tla tla e šupulela je ka moka o re emele mola ntate Morota Moroka. nna ke leboga kudu ke rata go leboga batho kudu ke rata go tsebiša batho Morota gore ka Friday ke tlo bula surgery ela ya ko Groblersdal oh yeah go sa re gona mo Laboraro re bereka ka gae Labone ke bereka mo Jan First ka Labohlano ke tlo bereka mo la Groblersdal gausu le di office tša ntate Mphela batho ba ka stimele go no ba mo molaleng and then ba tla ba kgona go tseba gore ba bereka buang fela ka ko Groblersdal space sa rena ke se senyane Morota ke tlo rata gore batho ba batlang ke tlo kgopela gore strictly ba nape ba buke ya re tlo tšea batho ba go buka fela nako a rena ile ka motswetšing mogala bola bo rena ebile o fihlile magagesho nna ke a leboga go sa re gona Moroto mogolo ga ebe boroko ba re ya jala gala e namela thaba ya ntate Malefo mo hwetša nomoreng ya 0721336761 mamremi 07 576 ba e le gore mohlomong lekano ba lena le dilelo magešong busa sa ba gona ba bereka ka fa hlatlolanang nnete gona o a latela ba local o latela SK FM go tšwa gona ishma ish ke re ithate o latela le mo gafolena a re tšweleng pele go thega mannego